Tapukama parmingguata diarianon, marede mahita sian buku ede nomor 580 sada, ayat sada sahat rodi ayat tolu.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nung nga tibuhian di ida rohaku Jehova, ninna ibanado, haholongon sa leleng-leleng na hubahen magkaholongiho, di baheni hutaitiho marhite-hite denggan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan di bata pargogo naso hatudosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesaan ni dosa, hatigoran dohot hangoluan sa leleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami. Sa isungguli jala togu-togu
pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian perhaladu selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun ari hatutubu dohot nama ulang tahun parsari peon di mingguon diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Titing Minggu 6 Juli 2025 na perjulu goar ni Minggu. Sadarion Minggu 6 Juli 2025 masuk mahita tu Minggu patuluhon dung Trinitatis namar lapatan hasitulu sadani debata ama anak dohoton di parbadia. Topik Minggu sadarion ima gabe tinopa naib baru. Napaduahon danak na tubuh. Di hari Rabu 2 Juli 2025 di basa-basa hotuhata dosa danak boru tu keluarga amang Kristian Silitonga inang Rosalia Tri Octaviani Borusitorus Wik Judea hipasdo danahi nang natorasna. Di hari Kamis 3 Juli 2025 di basa-basa hotuhata dosada danak bawa tu keluarga amang Billy Fernando Pasaribu inang Rina Febriani Borusi Manulang Wik Yerusalem hipasdo danahi nang natorasna. Napatuluhon barita habut niroha. Di hari Jumat 4 Juli 2025 nunga jumolo marujungolu inang Idayanti Borusinaga tutup umur 53 tahun. Nama kabaluhon amang situa endang holan sitohang. Alamat de Icon Cluster Perdan View Blok J3 nomor 38 BSD City masuk Wik Betel. Jala di patupado acara permingguan di rumah duka Jalan Bangka Blok Pesada nomor 10 sektor 14 nomor 5 Nusaloka BSD masuk pukul sia wib. Tatangyakon ma asa dipergugoi jala di apuli Tuhan sude keluarga. Paupaton ruas natabba memuka sadarion Minggu 6 Juli 2025 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong Jessica Christine Kusuma Wardani nomor register 1340 ruas Parguru Sian GPDI Salom Graha Bintaro Jaya masuk wik parserahan nunga di patadahot di parmingguan pukul 8 wib. Napaduahon keluarga Christian Marpaung inang Lili Octaviani Teresia Boru Tampu Bolon dohot tolu halak yanakon nomor register 1 tolu opak sada Pidasian HKBP Kebun Jeruk Resort Kebun Jeruk Distrik Bualu DKI Jakarta Raya masuk wik Nasaret turuas naib baru jongjong mana sida diingananna mau lihat hudul mamu. Napatuluhon keluarga Tri Sanjaya Marulitua Nadabdab inang Aprilia Jepanya Boru Sihombing nomor register 1342 Pindasian HKBP Palmerah Petamburan Resort Palmerah Petamburan Distrik Walu DKI Jakarta Raya masuk wik Judea di patadahot di parmingguan pukul 8 wib. Titing na palimahon pilihan khusus di hari Minggu sadereon 6 Juli 2025 di Ganup Permingguon di patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan perjolo amplot nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon amplot na kuning laho mengurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Napaunapon pisah sambut anak sekolah minggu kelas 6 ke remaja dan remaja ke Naposobulung HKBP Serpong. Ala nang marujung tahun ajaran di persekolahan merdomutusi akka yanakota sekolah minggu dohot akka remaja masuk matu pakabesion kategorial na tumibu
seksi sekolah minggu, seksi remaja naing patupahon acara pisah sambut akadak danak, sekolah minggu kelas 6 masuk tu kategori remaja, jalan nasian remaja masuk matu na poso bulung. Acara pisah sambuton di Patupa secara seremonial di hari Minggu 6 Juli 2025 di Parmingguon Nama Godang pukul 8 WIB. Papituhon hasil kompetisi paduan suara anak. Perhalado dohot ruas ni HKBP Serpong pasahaton hata selamat jala marlas ni roha tu paduan suara anak harmonia lusis HKBP Serpong na meraih runner up kategori anak-anak marhite predikat gold diploma dohot nilai 82,55 di Jakarta International Karwa Festival 20 Juni 2025 naung salpu. Napawaluhon pakobasian pertangyangan week. Patupaun ni huriata do pertangyangan week masuk pukul 20 WIB hari Rabu sia Juli 2025 di Week Betani, tuan rumah keluarga Glory di Kistompul Inang Hani Mega Renta na Pitupulu, keluarga Nyonya Butar-Butar Lince Juniati Boru na Pitupulu, keluarga Edward Hotma Perdomuan Sianturi Inang Pipi Itopia Borus Tompul. Di Week Eprata, tuan rumah keluarga Sahat Pangihutan Opusunggu Inang Mawar Kristina Borus Sembiring, keluarga Al-Fatia Suman Arjuna Siburian Inang Nasti Borumanik, keluarga Tamrin Manalu Inang Leni Marlina Borus Siburian. Di Week Judea, tuan rumah keluarga Herwan N. Nasution Inang Sauliria L. Boru Pardede. Hari Kamis 10 Juli 2025 di Week Galilea, tuan rumah keluarga Jonggi Jujur P. Sialagan Inang Eva Herlina Boru Sianturi. Di Week Kanaan, keluarga Jubil Elisa Simamura Inang Desi Nelly Boru Simbolon. Di Week Bethesda, tuan rumah keluarga Agus Erwinson Tampubolon Inang Kristasia Cassandra Boru Marpaung. Titing napasiahon pembekalan Parhalado HKBP Seresot Serpong tahun 2025. Di hari Sabtu 12 Juli 2025 di Patupado acara pembekalan Parhalado HKBP Seresot Serpong maringanan di HKBP Pakujaya Resort Serpong. Titingon ma nagabigokon tusaluhutna Parhalado HKBP Serpong laho madohosita. Napasapuluhon pendaftaran conducting workshop. Panitia Parheheon HKBP Serpong manggokon akaruas ni huria terlumobi ma aka konduktor pangaba dirjen kor laho mendaftarkan diri di ulang conduction workshop na di nanaing di Patupa di hari Sabtu 23 Agustus 2025. Sistem peserta dibagi dua, 5 peserta aktif dohot peserta pasif. Peserta aktif diseleksi jala dipilih 10 halak sian HKBP Serpong marhite seleksi video jala diajarhon huhut diarahon pembicara secara langsung. Sedangkan peserta pasif dibatasi hobar tu kuota na tersedia. Dihirim tu sude pelatih kor kategorial dohot kor week asa parsidohot mendaftar. Pendaftaran peserta aktif ditutup saat ro di tanggal 10 Juli 2025. Untuk pendaftaran peserta boima menghubungi Grace Tampubolon Manang Destasia Borusia Gian. Songonima suara ini titing sadarion pakubasion parhepengon dohot warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA Week Utima Mauliate.
Tapi kima pujian sian kor ama.
Tapapongoma peleata tuhuria dohotu pusat. Uhut maredehita sian buku ede nomor 30 ayat 1.
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti akatiate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Huriana hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus hata ni debata nagabeturpuk jamita di minggu patuluhon dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di surat ni Apostel Paulus madaboton Huria Galatia bidwonom ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 walu. Songonon ma didok hata ni Tuhata tapai hutihut ma di bagasan rohata. Tadahamu ma balgani surat ni tangaku. Sude nariko roha di hasangapon ni pardagingon manosak-ngosak kamu pasuraton. Asal unang taunon na pangaleleyon siala silang ni Kristus. Ay garina sida jahudihian dan diradoti patihi. Alay naing dohamu tarsunat di rohana sida. Asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna. Alay daw masianau na mamuji diri. Anggo sosiala silang ni Tuhata Jesus Kristus. Marhite-hite ibana do tar silang portibio diau. Jala ahu pe tar silang do maradopon portibion. Ay manang sian haja hudio dongan. Manang sian hasi pelebeguon. Dang mahuway. Ikon natinopa nai baru do. Jala dame ma dohot asini roha tu saluhut. Na mamarangihon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agiai siau. Ay hupabuabuad do akka tadda ni bugang ni Jesus di dagiku. Didongani asini rohani Tuhata Jesus Kristus ma toddimuna ale akkadongan. Amen. Ido yanggo sahatna. Huriana hinaholongan ni Jesus Kristus Tuhata di partikian waing dang apalalongang berohata ra marnida torop nihalak nama make aka aksesoris na melambangkan simbol-simbol kekristenan. Budak kalak nama make korung salib nang sibong manang anting-anting tong salib nang doh igung ngape marsibong tong ibain anting-anting sudeme. Tujuan nara asa tadi halak Kristen doon. Holani bere kalak halak Kristen doon. Kan itu dakolani. Nang nadeba pe aong dohot nama bain tato gobar di Jesus manang nasalip itang gurunga manang nadi haihena asal tada halak Kristen donin na kan dakola ning se ihutanami adong guangkot ipudinei suraton Jesus Jahubado si parmahanau pesalmed 23 ayat sada inna kan asa saya langon tada halak Kristen manang na burjur rasu pironin na nangpe marhitei hari minggu na dakya mar minggu supiron manarik go kan itu guranggo tanda manang simbol-simbol si songoni songon na patuduhon hadirion na ate ba hitama manada manang namamuten tukdo aka simbol manang tadai patuduhon hadiriota songon si yuto Kristus hitama manibang akamang ina alay situasi na si songonima namasa sa si tonga di tonga-tonga ni Huria Galatia
Allah memang secara khusus Huria Galation dan apala sian sada horong akan porsia di Yesus Kristus. Deba sian aka horong na non Yahudi do. Alai sada persoalan na tubuh di tengah-tengah ni Huria Galatia ima na tubuh pangatusion pa ada ngapala siko bepe haluauni di bagasan ngolu ni hakaristenon sojolo di ihuton aka ruhu ni haka hajahudioni isara ni sojolo di patuduhon nasida hadirionna marhite-hite parsunaton nang patik ni debata. Jadi gabi sahira simbol manang hata diado molonunga mangulahon parsunatan molonunga mangulahon patik halak di bagasan Tuhan Yesus di Rajuminasida level manang tingkatan nape ngatumibo sian aka na asing. Nah nuansana manang natekanan boy idota gabe sahira na dipaksahodo halak na sosian horong Yahudi iko jolo tarsuna asa tutu si huto Kristus manang dapotak kaluaon asa tutu gabe ima tanda ni halak na sitong songon bangso ni debata jala boy do honom muse rupani gabe ima dalanna paluaho dirina sian ragam ni si taonon dohot hasusan. Jadi moloso diulahot dope parsunatan nang mangihuton akapatik ni debatai justru gabe sahirana honatoruamma oma na berkembang di tengah-tengah ni Huria Galatia. Laus ido muse dalanna aka siboto surat nang haka halak Yahudi i mamorso manang manuadahon hadirion ni apostel Paulus songon apostel ni Kristus ala so diulahon so apalasi kok dope hajahudioni di bagasan nguluni si Paulus dan apalah Kristus nama jauh ibana. Nah, hamu kadongan marhite-hite pangatusion nasi songonon ma gabe sahira nakok ma dirajumi dihilala nasida hadirion ni halak Yahudi naung gabe Kristen martibakon aka na asingi mangarajumi dirina nasumitong sian na asing. Bahkan laus imam usai dalam nama manusai halak na asing. Uriana hina holongan ni Kristus Yesus. Au sura pangatusion nasi songoni. Nahot dope berkembang sahat rodinuai. Rahita halak batakope. Iko jolo tarsuna mamuse. Jala iko patuduhonoto mamuseon. Asa tada. Nah. Hamua kadongan taidama nami naksud ni halak Yahudi gabe ima dalanna nasida papuji-puji dirina hami halak Yahudi hami na mangulahon parsunaton hami na mangulahon patik ni debata hami do narumenggan sian saluhu. Huria ni Kristus Yesus Tuhani. Dan apala simbol-simbol sisongoni nanaing odol honota taringot tu parsitutuon nagabe si ihuton Kristus di tonga-tongani nguluta. Justru hataridaan ni hadiriota songon si ihuton Kristus. Songon sisian ni Tuhani. Dada kolan hata-hata alai ikor ruar mainian.
sian ngolutta, sian pabahenata, sian sadok ngolutain. Ido bahen didok apostel Paulus marhite-hite turpuhon, molo mangasahon hadir yota do tungso tau tungso taluk bojolma nagabe mangihuton doho taruli haluaon di bagasan Tuhani. Ido bahan iko jolo natino panai baru do ibana asaipe gabe dapotan haluaon jala ikon gabe natino panai baru do ibana asa tungipe talupi ibana gabe si iuton Kristus. Uriana hinaholongan ni Yesus Kristus istilah gabe natino panai baru. Lahir baru. Odo gabe istilah na sangat fenomenal di partikian nuaing na gabe hatadian ni akadongata deba sian gereja-gereja mainstream karismatik. Na mangarajumi dirina holan nasida do naung lahir baru. Akaruas ni HKBP dang lahir baru. Idobani ko jolo masuk go nasida ikidoban gabe molo masuk tu gereja-gereja karismatik iko jolo tardiri muse ima didok nasida gabe lahir baru. Amanginang iko natusata do dia do nani lapatan ni lahir baruon. Lahir baru. Ima na taruli hita marhite-hite padidion nabadiai. Taboto jala tatu sido amanginang paboa adorang sotardidi hita jolma pardosa do hita. Ido bahen nang dalak pese-pese saya tarahon asa gira tardidi. Ay nang pepese-pese nang pebabura tubuh nasida ngatong mardosa. Dosa ni si Adam, si Hawa. Dosa ni opunga, dosa ni amanga. Ngamanginona, dosa turunan. Ngapitor mardosa ibana. Seorang tubuh di bagasan hakikat keberdosani. Hidup bain nang danahipe hola seorang nunga tubuh di bagasan hadosa. Alani ido ay upati nuhor ni dosa do hamatian. Alay tungtuani do marhite-hite Jesus Kristus tuhatai namate di hau pinorsilang asa sada lapatan ni padidion na tau nang tajakot di bagasan nguluta. Marhite-hite padidioni di pamate mahita di bagasan hamamate ni Jesusi. Rap mahita saluhu na tarsilang, rap mahita saluhu na mate di bagasan hamamate ni Jesusi. Dia may jolma pardosai hadosan hakikat ni keberdosa atay. Alay marhite padidioni muse rap hehe mahita di haheheon ni Jesus. Gabe jolma natino panay baru mahita marhite-hite mudar ni Kristus Jesusi. Asa dohonot tamamanginang sasitong nga ganu palak naung tardidi di bagasan gowarni debata ama anak do tot di porbadia. Sasitong nga nunga gabe jolma nati nopa nai baru ibana. Ala memang dangadong hagogoon ni jolma manoppa dirina. Istilah manoppa di hata heber barah. Holan ula-ula ni debata. Holan ula-ula ni Tuhanido. Holan debatado na tukpa-tupahoni. Asa hadiriota jolma pardosai. Nunga diuba debata. Gabe jolma natinopa naibaru. Idobahen nang di 2 Korin 5 ayat 17 pe didokdo. Asa molo di bagasan Kristus halak. Natinopa nai baru mai nunga salpu pangalahon narubii gabe ro nai baru. Jadi sangat sederhana do sasitong ngamanginang
Danga pala iko dohonota ihutonota be songon ruhu ni hajahudioni iko jolo tarsuna ikon mangihuto si sia-sia ni patik songon halak jahudi i manang songon natadok nakin ikon memakai korung salib memakai tato salib manang gobar ni Yesus asa tada halak Kristen down alai songon jolma nai baru hita nati nopa nai baru ta parange homa parange nahobar tulomo ni rohani Kristus Yesus tuhatai asa molo tani hati no panai baru pehita danga dong si pangasa honota jala danga dong nagabe papuji-pujiota siani justru silangido si pujiota songon hatane deta nomor 440 siai silang nabadiai kan itu hodo pujiokku silang nitu hataido si pujiota dang dirita ido nanaing dohonon ningolu ni halak natino panai baru dangadong si pangasahonon na dangong papuji-pujion na dang gabi gijang rohana nah nuaing tabereng mamangi nang situasi na masa jala berkembang gue di pangatusion nuaing tarlumobi di teologi sukses. Songon dani dok ni turpuhon sude nariko roha dihasangapon pardagingon manosak-nosak kamu. Asalunang taonon na pangalaleon siala silang ni Kristusi. Goranggo pangatusion na madok nuay ngamang inang tada ni halak naung tinopanay baru. Ibang ngulo na tarpasu-pasu. Na mamora, na hipas, na marlas ni roha, na marolopolop. Balik sa ngolo ni halak na mangadopi parukilon, na papang na martihas. Manang na mangadopi si taonon, justru halak na honabura uhum ni debatado ninna nasida. Idoban kami marsigulut halak. Mangiahi holan mammon arta portibion. Na mangarajumi dirina anak ni Tuhani natar pasu-pasu bahkan manako pedula asal mamamora gabe dohot marhasa ngapon ido pangatusion nasala alai halak na tinopanay baru imana marparbuehon hobar tulomo ni rohani Kristusi alania manginang marhite turpuk jamita sadarion di Galatia onom ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 alu. Pinomat adong tolu hal sipa sidingon ni halak naung takas gabe natinopa nai baru. Na parjolo halak natinopa nai baru ima napasidikon pangalaho unang mamaksahon kehendakna unang gabe lomo-lomona namar lomo-lomo do halak Yahudi manado pon halak na asing iko tarsurat do asasitong nin narwana sida ikon mangihutopati ni si Musa do asa pas nin narasida di luar raidang boy ninna jadi halak guranggo na guru dokate moloso hatana saut ba sursar petaho molo so pikiran na nasaut gaur petaho nebana dan tikosi dia kana guru dok dan na lahir baruon dan na tinopanay baruon akana robi idope asuk na tong ikon hatana kan ikon nebana manasaut jadi tabereng ma ciri-ciri ni halak naso tinopanay baru dope hola lomona saut dan boy pikiran ni halak dan boy hata ni halak saut di bagasan nak kana masa na paduahon halak na tinopanay baru ima na pasidikon ngolu na gijang roha na mangarujumi dirina tumibos yan halak na asing na memandang rendah akan asing na menganggap halak dan sitong hola dibana do na sitong jadi hidup bahan didok istilahkan puji Tuhan haleluya puji diri ima unang ngolo hita mago ate jadi manangise na hola mamuji-puji dirina na mangarajumi dirina tumibos yan halak nasing
ima hataridan ni halak naso na tinopa na baru. Na patuluhon halak na tinopa na baru dangolo manusay donganna. Tabereng ma songon parange manang pangalahon ni halak jauh di. Susah lihat orang senang, senang lihat orang susah. Hola pas susah-susah si Paulus do ibana. Ido badi yado apostol Paulus di bagasan turpuhon. Dukoni unang mapola di susaya giai siau. Ayu babua-bua pe. Aka tadda ni bugang ni Yesus di dagiku. Namar lapata dangolo ibana manusai halak. Jala ibana pe dangolo di susai halak. Nang pe di susai dangolo pola pikir honon na dopai. Asal matulus. Nanuain nagurangan hala usil. Denggak kalak di pahata-hata. Apalagi sorenggan. Lam di pahata-hata. Sulit. Salah. Salah hudul, salah jongjong, salah jongkok, salah manang namar gua jolmai iya dupanda. Jadi aka si songonon memang riko don iko jolo badidion saplono bali asal lahir bebon. Apa enon ai holan na susah pikiran na terus. Kan itu. Jadi unang masai olo manusai halak. Bila perlu tong iko mangurupi halak ma. Ima ngulu ni halak naung tinopa ne baru. Kuriani Kristus Yesus Tuhani. Nabarjolo iko takas dohonota bahwa kita semua adalah orang-orang yang lahir baru melalui baptisan yang telah kita terima. Marhite-hite padidion nang tajalo. Alani i tapatuduhom may parangin ni nahinalomon ni Kristus di bagasan ngulut tasaluhna. Tapasiding ma parange natarok nakin. Na mga rajumi dirina tumibo na holal lomo-lomona na holam manusay halak. Ang giat marhite ngulu na tinopanay baru ikon pabaorhon dame las niroha doho paso-paso do. Ido ngulu na tinopa na baru. Marsangak matuhani ngulu nang tinopanay baru pabaorhon dame doho las niroha. Amen. Martangiang mahina. Mauliate marohanami ale Tuhan. Allah tung takas di pakulingiho hami di bagasan obason ido tutu ngolu na tinopanay baru do hami ay di bagasa kodo hami saluna ang giat hupar bueho kami aka pangalaho parangi na hobar tulomo ni rohami ang giat hupasidi kami tutu bako na holan mamaksahon lomo nami pikiran nami sabing jala say mga rajumi diri nami na tumibo gijang irohay asa upasidik kami. Jala unang gabi holan na manusay ula-ula nami di tonga-tonga ni Portibion. Balik sa tahe Tuhan, iko pabaorhon paso-paso las niroha mahami. Ima hataridaan ni ngulu nami na tinopa di bagasang guarmo na badia. Mau liate madiho Tuhan. Ang giat marhite-hite paso-paso mi gabi habauran ni paso-paso kami tuhumaliak kami. Tuhan, upasahat kami ma ngulu ni huriam saluhna. Diaka na berduka cita, homa na mangalihon na pulapul. Diaka na marsahid, asima roham, homa na mangalihon hamalumon, na pahisarhon dohot na mamaso-maso. Sudeyak ka proses parubation ni nasida. Napatukon gogo dohot akan narikot di nasida. Songoni mali Tuhan diaka program ulaun ni huriam. Saya homa nama masuk hami mangurupi hami asa marlas niroha jala gabe habauran ni pasu-pasum tutu huriam haka bibesar pongon. Akar ruas ni huriam namartaba di bagasan sadarion. Pasu-pasuon muma. Gabe ruas na burju, na ringgas, na tarapaso-paso di ngoluna. Tuhan mau liate madiho. Sesa dosa pangalasyon nami. Marhiti-hitian siniroham martangyak kami tuho. Amen. Tapapunguma piliata na paduahon ima dana tu pembangunan ni Uriata. Uhuk mahita marindi nomor 724 ayat 1.
Tatangiakon ma peliat tatuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon dadingkan. Dohot nasa ulibasan na maudiutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso may jalaramoti asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo ditong-atong ani uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam gir-gir hami maddo mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami dari banua gijang sai pinorbadia maguarno. Sai Roma harajon. Sesaut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Dido pakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutoddi munabi. Amen. Amanginang udut ni akadongata nasian HKBP Pangaribuan natwarisada adong dope nasida patupa bazar kopi di toruk diakan amak karikoton boy mara taruli nasida.